No tienes la menor idea de cómo se te ve la cara ahora. ¿Qué? Tienes la misma sangre corriendo por tus venas, la misma que corre por las mías, la sangre de un animal que corre por la tierra. Esa sangre ya salió por todas mis heridas. Entonces, ¿cómo sigues vivo?